bisiacca. Salute! Ai dumande nant'à u TDAH? Eiu è Sciuccò ti rispundimu subitu. TDAH vole dì turbazione deficitaria di l'attenzione cun iperattività. Pare cumplicatu, ma vole solu dì chì n'avemu difficultà à firmà cuncentrati è à stà fermi. Ti dumandi cumu è perchè? T'emu da spiegà. U TDAH hè incausatu da un funziunamentu sferente di u cerbellu. Sai, u cerbellu hè cum'è un capu d'orchestra, cumanda tuttu ciò chì no femu. Funziona per via di miliardi di cellule chì u cumponenu, chjamate neuroni, è chì cumunicheghjanu inseme. Quand'è n'avemu u TDAH, i neuroni cumunicheghjanu menu bè chè ind'è l'altre persone in ssa parte di u cerbellu. Hè per quessa chì n'avemu difficultà à cuncentracci nant'à picculi detagli è à stà cuncentrati assai. Hè difficiule dinù d'ùn fà ciò chì ci passa sempre per u capu, ancu s'ellu ùn hè mancu appena un'idea bona. È po spessu ci scurdemu di e cose. È tuttu què pò faticà assai. Hè per quessa chì u duttore ci pò dà medicine per aiutà i nostri neuroni à funziunà megliu. Ci sò dinù arnesi chì ci ponu aiutà. Cum'è un aiuta à memoria. È po, fà eserciziu è dorme bè ci aiuta à senteci megliu di sicuru. Eccu, avà capisci megliu ciò ch'ellu hè u TDAH.